Cuntas dá bh chuirde is Mícheál Ó agus siad é Leabhar-mheas sra in Leabhar-mheasan Leabhar agus rud anspéisial agam díomh nua chuirde sin Comórtas se tá trí leabhar le bhuachan a gcuimh agus seo híad na leabhar trí leabhar le leabhar bracatá antú siúrmó ceallach agus cuairt san na clás agus animníomh na leabhar seo ghearrlistí chradam faiditheoireachta an reachtais agus bhuaigh cuairt san na clás hUanacháin na bliana sin dúis do bháildrethe agus níos mar bhuaigh an dáceann eile iad ach an fágam si teala brunna gom ná gur chur mis isteach ar Comórtas le radioon lifa dus na leabhar seo agus níor higus go raibh na trí leabhar gom mar bhí hana. Ceallach tá sé tá mitis leabhar a bhar sin hana is dóilm mar chéile beidir cuairt san na clás agus níos an bhfuil siúrmá déanta gom ach siúrmá sin scéin séar atá lonathe i Marseille na Franke croíonn sé atmosfér ionintach a heh bí agus duch agus lehéad ceallach manach sa séhuis agus ach anspéisial níomh sin bhfuilm agus cuairt san na clás is dá an fad an nulagatá an ach tána trí leabhar seo le buachan agus conas a bhuaigh sé bhíad well trácht ágáil híos faoi leabhar haíon libh nó leabhar gur chóirdum Leabhar-mheas a bhar nó rudidir be má agus trácht híos an féidir sibh na trí leabhar seo a bhuachan má tá sin inis well sure, tá mé nos fear YouTube ballí inis. Ach an leabhar bheith an Leabhar-mheas go miniu ná ceann eile ó cai sin síos ar an talamh. Ná ceann seo ceann ábhrín fánach Crann Tógála le Mícheál Ó hUanacháin agus sin go Mícheál Ó hUanacháin a scríomh i gcónaí ach neidir céin is tócha nach fille mór agus níos an céan áit ar tháinig mé ar an gcuntas seo a tháinig mé agus le mé. Tá cupród simúlán, cupród a hahandom agus le luigh mé iad sin ar bell. Scartar an cnúsach ina thrí nó na chearra chuid tá dáanta nua, tá beidir cuicín déag acu sin tá thurg na bhain agus an sin tá roint haicuán, tá roint aisteúcháin a rancíis agus an sin tá aisteúcháin ilginé. Ní an iiri sin sim agam in annacha duna dáanta ach tá cúpla dáin faoi achtar a hála sa bhreatan bheag aber fan agus hár scior bhí scior a talún nó scior a smilnagur a bhain le míonach talún agus báú sráidbhaile aigen in san ratan bheogus táim agus ar fácinnt hí na dáanta sin an bhá cóhuiscin tubaiste do bhaig Stevens sin méidir gur áránaí mór bratanis é siúd agus sin ceanna le carúil aber van agus díreach níos gom hí is cuacht san na dáanta sin níos chótágas leis an gcuid eile sa ranóg sin an sin tá cíán atá sais níos thurgin bhí agus tá an cruth seo ortha agus hain siad siúlum agus cean rudí is mó a hahanlum ná sais an míú atá orthu freisin tá míú ar cín a tháinig as an rud seo Saoil in Rotterdam chuig an file chuig Poetry International Rotterdam 1973 agus fuair sé fili lucht aisteúcháin agus smaointe an agus spreag sé an rudí agus léironn sé an tábhacht bháin le lehéad agus sé ru granne sin an chuid is so ailsethe an seo híos le celte mo chuid filiochta agus an sin dusna sais pictúr gáanta beidir seo der sé tána caigadí raig mar thuisce le metafisicaigh hasan a thosaigh hí iarachtaí an dhéanamh pictúr gáanta a bhunú ar ocail nó ar litricha éonar uaireanta bhíoch agus bíon fás paintéirí a pléir sin gnééis seo an chruthíocht freisin. Is buailech gur hep ar an doréire go minic ar an féin agus mé géirí dáile leis an chinná seo is bhfuil but an cláin sin. Ach tá sé an spéisiú go nadhíonn sé gur hep ar. Sin go si tro spéisiú go leir seo sais imirtas focail ectar go minic fósas a gánaí ór gáir ráig agrum grá ag rá gar a rá grá mar rá gáram gráim á an rá ór. Sin do cean igen eile an cuppa cean eile mar seo agus chur is simú seo tá sin sais fihil focail nar daigen agus bhí sin simú an sin tána haisteáin an nílis go mar churas in níir sin simú tú cuppa cean tá sais faoin si na náanta seo simú go leir. Nílis go man bí aníheachart go dhéanamh amach an nairíonn le rithim dáanta go minic agus braham dumsa nach nairíonn go hanamh leis an rithim i roiinte na dáanta seo go háir na cín a bhfuil rithim anna
an a rialta antu sa bhundáin. Ach tá cúpla dáin ón tíis agus tá rudí spéisiúil antu sin. Ach is táim gur bíad na dáanta sin a bhaint le habair fan. I cína spéisiúile, sin é Crann Tógála le Mícheál Ó hUanacháin. Agus rís mar term, má tá na trí leabhar sin webh chuirgí trácht faoin bhfíseán seo. Slán tam lína chuirde.